Donemat deoc'h tudoù, startijenn ganeoc'h, ya 'michañs. Setu hirie un abadenn kreñvaat, hein, he korf a-bezh kement hag ober. Pokot em ezhomm deus kalz a dra, ganin-me aze ur pallenn evit lakaat dindan ma daoulin evit un embregenn. Setu m'ho peus ket ur fin ur pallenn 'vel-se, kemerit ur goubenner pe un dra bennak da lakaat blot a-walc'h evit chom hep kaout poan en ho pennoù-glin aze. Pezh 'vo graet ar wech-mañ ne vo tamm diskuizh ebet, da lâret eo emaomp o vont da gregiñ ha en em dommañ, ober an embregennoù hag ha dic'hourdañ ba an dic'hourdañ 'vo anezhan kwa, an troc'h. Setu 'vo ket diaes hein. Evit pep embregenn e vo graet dek arreadenn, 'po ket 'met heuliañ ac'hanon hag e vo mat pep tra me lavar. Bon, ma vont da d'en em dommañ neuze ha tamm-ha-tamm 'vo diskouezet deoc'h penaos ha petra 'vo graet. Allez, poentañ. Setu. Ah, ne lakan ket sonerezh. Da gentañ eo aesoc'h din hag da eil e c'hellit lakaat pezh 'peus c'hoant da lakaat da reiñ kalon deoc'h, hein, nerzh-kalon, nerzh-korf, nerzh-spered, n'eus forzh peseurt nerzh, keit ha ma vo ket deus un tu teñval. Allez, kervioù bras gant ho tivrec'h en ur boentañ bepred. Hag en tu all, pouezus-tre eo en em vrasaat, hein, klask tapout al lein, klik, stekiñ deus al lein mat-tre, ho tivrec'h a-uhelder d'ho tivskoaz, mat-tre, hag en tu all, ya, goût a ran e c'hell bezañ tud zo bezañ lakaet diaes gant se, n'eus ket met plegañ, hein, plegañ hag astenn, plegañ hag astenn. Mat-tre. Paouezit. Kroaziet, hein, ho pizied kroaziet ha grit kelc'hioù gant ho taouarn. Mat-tre. En tu all, ya, daou du zo. C'hoazh. Mat. Lammat un tammig, evit lakaat ar galon da dammiñ un tammig buanoc'h. Ha ma n'hallit ket, ah, marteze e vefe gwelloc'h tennañ ar c'hloc'h. Ma n'hallit ket lammat war al lec'h evel-se, baleit bepred, hein. Savit mat ho taoulin. Lakit ho tivrec'h da ziwall ivez evel ma vefec'h ma vefec'h o klask kerzhet buan. Allez, evit ar re all, ul ur redadenn gorrek a-walc'h lakaomp. Setu an divrec'h. Na glaskit ket mont re uhel, ne servij ket dimp aze. Mat eo, paouezit, kelc'hioù gant ho tivlez, eus un tu hag un tu all. Mat eo, mat eo. Kendalc'hit evel-se. O treiñ stok-ha-stok, Ho taouarn a-us d'ho taoulin he reizh. Ah, korf bras, reut. Hag aze, ma chomit reut-mat, dispak ho pruched evel-se, e tlefec'h santout kigennoù ho kein o strizhañ. Strizh a-walc'h, mat eo. Ha ken, ken izel ha ma c'hellit, hein. Evel-just, ma n'hellit ket mont izeloc'h evit-se, hein, plegañ izeloc'h pep hini diouzh ma c'hall. Tamm-ha-tamm memes tra klaskit plegañ un tammig muioc'h, evel-just eo gwelloc'h pa vez graet ar vivadenn en he fezh. eget un hanter-hini. Hein? Setu aze 'vez embreget mat ho kigennoù en ho hed. Mat, c'hoazh d'ar lammat. Astennit ho tivrec'h aze. Hop, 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 hop. Mat-kaer. Bon, an dra gentañ neuze, an embregenn gentañ a vo rampadennoù a-raok. Soñj 'peus, graet hon eus c'hoazh ur c'hammed bras. Oh, gwelloc'h 'vefe evel-se. Ur c'hammed bras bezañ peg-mat aze ouzh al leur, stok, un troad a-blat, dalc'hmat, hag egile war beg, hein, war beg ho troad. Aze, ar c'hardreñv a ya a-bleg war-zu al leur, etrezek al leur, ha bountit bepred aze ho kar a-dreñv. Hein. Korf bras reut, sellit dirakoc'h ha diwallit. Arabat, taolit mat evezh, arabat mont da skeiñ ho penn-glin ouzh al leur pe el leur. E chomit a-rez. Daou, unan. Setu cheñchet neuze dek amañ ivez. Unan, daou, tri, analiñ en ur plegañ, dianaliñ, pemp, en ur sevel, c'hwec'h, seizh, eizh, nav ha dek. Mat-tre. Mont a ra, baleit un tammig. Setu aze neuze meur a Meur a live a vo. Evit ar rampadennoù e vo ar memes tra evit an holl. Amañ al live izelañ, live kentañ, Otohouarn. Rik dindan ho tivskoaz. Ho kilpenn aze, gouzoug astennet mat. Setu, sellit ouzh al leur. War ho pegoù-treiñ neuze e tle bezañ reut strizhet-mat kigennoù ho kof ha kigennoù ho kein. Pell hein, an divskoaz diouzh an divskouarn hag emaomp o vont da dreiñ etrezek al lein. Evel-se hag ober ul linenn, hein, memes tra, Gant ho tivskoaz a sellit ouzh al lein. Amañ, ar pezh zo pouezus eo arabat bezañ dastumet evel-se war ho skoaz. Ret eo bountañ war al leur ha klask bezañ bras ha dont en-dro. Dek gwech evel-se deus un tu ha dek gwech en tu all. Lâret a ran dek. Evel-just, ma n'hallit ket ober dek, klaskit ober pemp memes tra d'an nebeutañ. Eil live, pennoù, daoulin, ur gompadenn, dont en-dro war beg ho treid ha sevel. Astenn ho prec'h. Mat eo. Adpozañ ho taoulin, unan, ha sevel. Mat-tre. Trede live evit ar re kreñvañ, ar re greñvañ ac'hanoc'h. Kerkent, diouzhtu, war beg ho treid, ur bompadenn ha treiñ. Ur bompadenn ha treiñ. Arabat sevel hein, o reer evel-se, nann, nann, ret eo chom en ur blankenn, en ur plankenn, mat-tre. On o vont ober fazioù kemmadur, dalc'hmat aze ur spont. Ur plankenn. Hag setu evit-se. Goude, unan n'hon eus ket graet c'hoazh, ret eo bezañ reut-mat, strizhet amañ, strizhet ho piñso ha diskenn ha dont en-dro. Neuze, seul greñvoc'h ez oc'h, Seul izeloc'h e c'hellit mont. Evel-just, ret eo bezañ reut. Ma n'oc'h ket, an dra a c'hoarvezo eo emaoc'h o vont da gleuziañ re ho kein hag ho po poan ho po poan e trev ho kein neuze e-lec'h bezañ reut-mat ha bezañ krommet ne servijo da netra. Neuze, reut-mat, unan, ha pa vefe war daou santimetr, daou, mat eo, ha tamm-ha-tamm klaskit diskenn tri, pevar, aze vo graet dek ivez, pemp, c'hwec'h, seizh, eizh, nav, ha dek. Mat-tre. Distign un tammig. An hini diwezhañ. An embregenn diwezhañ. Neuze, a-blat, o treiñ da blat, ho korf bras ivez, astennet mat, ho tivrec'h a bep tu. Ho korf bras, hag en ur strizhañ kigennoù ho piñso, sevel ho tivlez war etrezek al lein. Unan. An ali, daou dianali. N'eus ket den da vont re uhel hein. Aze memes tra e c'hellfec'h kleuziañ he e lodenn dreñv ho kein pezh zo fall neuze grit ul linenn gant ho taoulin, ho tivlez hag ho plankennoù skoaz. Amañ a chom dalc'hmat stok ouzh al leur. Hag e vo graet dek evel-se. Mar befe re aes, pezh a c'hellit ober eo pemp en ur astenn aze. Ho tivvorzhod war memes linenn hein. Arabat 'vije unan amañ, ne servij ket evidon aze. Astennit ho kar ha pemp war unan. Reut amañ ha pemp deus un tu all gant ar c'hal mat-tre. Evel-se ha pemp. Evit sevel en-dro, kit war ar c'hostez, deuit war ho krabanoù, hop, war-gil, ha digrommañ trankilik. Neuze, lâret 'm eus deoc'h ne vo tamm ehan ebet neuze kerkent ha graet an hini diwezhañ ec'h adkrogomp gant an hini kentañ. Pemp tro d'an nebeutañ, seizh e evit ar re varrekañ ac'hanoc'h. Ganin-me vo graet seizh hein, evit ambroug ar re wellañ. Setu fin ar re wellañ. N'eo ket un afer bezañ pep hini a ra diouzh ma c'hall. Setu ar pezh a gont eo bezañ yac'h ha mont war-raok. Prest oc'h? Ya? Edon neuze, krogomp gant hon karr. Dev en a-raok. Ale, unan. Daou, soñjit mat, hein. Tri, ar c'harr a-dreñv. Pevar ho karr a-dreñv a ya etrezek al leur hag a vount. Seizh. Eizh. Nav. Dek. Diouzhtu. Unan. Matre. Daou evit poent eo aes, hein. Tri. Pevar. Pemp. C'hwec'h. Seizh. Eizh. Nav. Ha dek. Ma c'hellit ho peus ur pallenn-leur bremañ. Neuze, an doare aesañ. Unan. Daou. Tri. Ha tre. Pevar. Bras bepred. Pemp. Ya. C'hwec'h. Seizh. Eizh, nav, ha dek. Dek deus an tu all. Unan, mat eo. Daou, gwelet a rit ma zreid ne fiñvont ket tri nemet evit pevar mont war ar c'hostez. Pemp, reut-mat, kigennoù ho kof. C'hwec'h, seizh, eizh, nav, ha dek. Mat-tre. Ah, emañ ma botez o klask tec'hel kuit. Hop là! O faziañ. Reut-mat ha diskenn. Unan, mat-tre. Daou. Tri, galerie ijinañ aze, empentiñ ur gordenn. Pevar, ha sachit. Pemp, c'hwec'h, seizh, eizh, nav, n'eus ket den da vont buan ha dek. Mat-tre. Hop, un doare aes ha naturel. Hop, neuze astennet mat ho korf bras, seul ho treid. An tostañ ar gwellañ diouzh ho piñsoù. Ha strizhañ ho kigennoù. Unan, daou, tri, mat-tre, pevar, Sentit mat, pemp, kigennoù piñsoù o strizhañ, c'hwec'h, seizh, evel-just 'vez labouret e vez embreget ivez, eizh, kigennoù kein, nav ha dek. Hop! Tudududuk, ha goustadik el lodenn-mañ, ma it re vuan, dre ma me vo bet ar gwad en o c'hempenn aze ma savit re vuan evit e vefet badinellet aze. Bon o ouet. Prest oc'h? Kleiz da gentañ. Allez, unan, mat-tre. Daou, tri, pevar, pemp, c'hwec'h, seizh, eizh, allez, ganin. Nav, ha dek. Unan, daou, mont a ra, ya. Evit poent eo aes, tri, pevar, an eil tro, pemp, c'hwec'h, seizh, mat-tre, eizh, kendalc'hit evel-se, nav, ha dek. Ar wech-mañ e tiskouezan a live a-us. Prest oc'h? Unan. Ya. Daou. Ya, mat-tre evel-se. Tri. Gwelet a rit pelec'h emañ ma daouarn, hein, bepred. Dindan. Pemp. Ma divskoaz. C'hwec'h. Seizh. Ma bruched a ya a-stok ouzh al leur. Eizh. Ma tre. Nav. Unan c'hoazh. Ha dek. Allez, deus an tu all. Unan. He ya. Daou. Ouhou. Tri. Ma tre. Pevar. Ouhou. Pemp. Krog eo kigennoù da skaotañ aze. C'hwec'h. Ya, matreze. Seizh. Allez, c'hoazh. Eizh. Nav. Ha dek. Waouh! Ya, tamm diaesoc'h neuze evel-just. Pellaat a rin deoc'h. Ma rit pemp, mat eo memes tra. Tamm-ha-tamm e c'hellit ober c'hwec'h, seizh, eizh, nav, dek, betek an dra diaesañ. Ale, reut mat. Ha plegomp un tamm muioc'h. Unan. Daou. Tri. Evit bezañ stabil-mat, sellet ma daoulin dindan ma divlez aze. Pevar. Pemp. Allez, allez, c'hwec'h. Astennit mat ho koug. Seizh. Mat eo. Eizh, arabat e vefe d'ho taoulin distokañ diouzh al leur. Nav. Ha dek. Diouzhtu hag echu vo gant al tro. An doare diaesoc'h aze. Astennet unan. Daou. Tri. Pevar. Pemp. Matre kendalc'hit evel-se. C'hwec'h. Ket c'hwec'h. Pemp. Eh ben, graet vo c'hwec'h gant an tu all. Tri. Pevar. Dre forzh komz aze. Pemp. Ha c'hwec'h, ha chañs 'peus. Pur e oan o vont d'ober dek. Allez, war c'hoste. Sevel adarre. Hag adkrogomp. Ho kar deoù da gentañ. Solut aze, start. Prest oc'h. Unan, ma teu da vezañ re aes. Daou, e c'hellit sevel ho klin. Tri, Ar uhelder gant o lestr. Pevar, matre. Pemp, en ur chom reut. C'hwec'h, evel-se emaoc'h o vont da embregañ ivez. Seizh, kigennoù ho kof, ar re hag re o lestr. Eizh, nav, Abeg en tu all. Unan. Matre. Se zo mat evit daou. Ar rederien. Tri. Pevar. An arzourien emgann. Pemp. C'hwec'h evit kalz a sportoù a-benn ar fin. Seizh. Matre. Eizh. Nav. Ha dek. Al live diaesañ. Mat eo, prest oc'h? Allez, dalc'hit da vont evel ma rit unan. Evit ma vefe diaes deoc'h, daou dija, tri. Allez, c'hoazh. Pevar, ya, ya, graet vo dek evel-se. Pemp, ya. C'hwec'h, troit mat ha sellit mat ouzh al lein. Seizh. Eizh. Allez, c'hoazh. Nav. Ha dek. Un tu all? Ya. Unan. Fiskal. Daou. Tri. Pevar. C'hoazh. Pemp. Allez, gall a rit mont betek dek. C'hwec'h. Ya. Seizh. Matre. Eizh. Ya. Nav. Unan c'hoazh. Ha dek. Houhou. Ugent pompadenn, eh, n'eo ket fall. Hou, setu. Tommet din aze. J'ai gouvet, mais j'ai graet se. Er-maez, prestoc'h. Allez. Unan. Ma trevel-se. Daou. Kemerit hoc'h amzer evit diskenn. Tri, arabat mont buan, pezh a gont eo bezañ pevar reut-mat ha kontrolliñ dalc'hmat o fiñvadenn o jestr. Pemp, c'hwec'h, seizh, eizh, matre, nav hag an dekvet. Dek. Diouzhtu. Kregiñ a ra da skaotañ un tammig, ya. Ale. Unan. Daou. Tri. Pevar. Pemp. C'hwec'h. Seizh. Eizh. Mat eo. Nav. Ha dek. Un tu all? Unan. He-he. Daou. Eh, bezañ eo amc'hourvez evel-se. Tri, n'eo ket fall, hein? Pevar, da grediñ e vije emaomp o tiskuizhañ. Pemp. C'hwec'h. Seizh. Eizh. Nav. Ha dek. Goustadik sevel. Un tamm diskuizh e-benn ar fin. Sevel en-dro. Setu. Adkrogomp. Pevare tro aze. Hein. Allez. Ah, krog e oan gant an tu kleiz gav din bremzon, e ra forzh. Allez, unan. Rez c'hoazh, sellit. Daou. Tri, gant ul lamm er fin. Pevar. Pemp. Gortoit mat, 'vije savet ho klin aze. C'hwec'h evit reiñ evit ober ho lamm. Seizh. Gant nerzh. Eizh. Kigennoù ho kof-karr. Nav. Adek, gwelet a rit e krogan da vezañ tammig distranteul. Ar pezh a ziskouez eo pouezus hag eo mat-tre unan evit labourat daou kigennoù ar c'hempouez tri amañ en ho tivlez pevar c'hoazh pemp c'hwec'h seizh allez Eizh evel-just. Nav ha dek. Evel-just, ma teu da vezañ diaes, dreist-holl, klaskit ober memes tra deus an daou du. Hein. N'eo ket ober pemp pompadenn deus un tu ha goude lakaat ho taoulin war le grit kevatal. Hein. Par deus an daou du. Prest oc'h? Allez, an doare aesañ, unan, un tammig diaesoc'h, daou, oh oh, daou, ha diaesoc'h c'hoazh, tri, allez, allez, pevar, pep hini e live, pemp, mar trevelse, c'hwec'h, kendalc'hit, seizh, Ya. Eizh, m'ho peus a oan da flastrañ o fri. Nav. Ha dek, pa rit ur bompardenn, c'hellit treiñ ho penn evel-se. Unan. Ya, ha deus an daou du. Hein. Tri. Tri, daou dija 'vefe ket fall. Pevar. Ya. Pemp. Allez. C'hwec'h. Matre. Seizh. Ya. Eizh. Ya, matre. Nav. Ha gant dekvet. Hou. Dek. Gwelet a rit, dont a ra da vezañ diaes. Ouh, diskuizhañ tomm an divrec'h. Unan. N'eo ket fall. Daou. Tri. Pevar, evel ma komprenit amañ. Pemp. Maman dalc'hmat. C'hwec'h o labourat. Seizh. D'ar Breizh hon c'horf. Eizh. E ya. Nav. Perak? Ardek. Pugur eo al lodenn ma vez treuzkaset an nerzh diouzh al leur betek lodenn uhelañ hon c'horf unan. Daou, neuze pouezus. Tri, evit kement sport a zo. Pevar, evit ar vuhez bemdez. Pemp, c'hwec'h, seizh, eizh, nav, dek. Eh, pevare tro echu. Ur galarit sevel evel-se ivez. Diskouez a rin deoc'h un teknik all. Prest oc'h? Ret eo kregiñ aze hein. Allez, allez, an doare aesañ. Unan, daou zimplañ, eeunañ. Tri, sellit mat hein, bepred. Pevar, war beg ma zroad. Pemp, c'hwec'h, hag amañ e chom seizh. War linenn an ufern. Eizh, nav, ha dek. Un tu all. Unan, daou, tri, pevar, pemp. Allez, allez. C'hwec'h. Gall a rit ober. Seizh, eizh, nav ha dek. Pezh a, a vo goude ar pempvet tro evit ar re a zo skuizh c'hoazh, a zo skuizh dija. Unan e c'hellit, e c'hellfet digarezit mont war-eeun d'an dikourdañ. Tri, pevar, pemp, c'hwec'h, seizh, eizh, nav, dek, unan, daou, tri, mat-tre, pevar, pemp, c'hwec'h, seizh, eizh, nav, dek. Ya, an embregenn diaesañ eo. Deus tout a reomp aze, an hini diaesañ. Prest oc'h? Allez, reut. Unan. Dalc'hit devant. Daou. Mat-tre. Tri. Ah. Pevar. Se zo mat evit ho tivwarzhed. Pemp. C'hwec'h. Seizh. Eizh. Allez, c'hoazh. Nav. Dek. Waouh. Tammig diaesoc'h ar wech-mañ. Allez, unan. Fiskal. Daou. Dalc'hit. Tri. Pevar. Allez, pemp. En tu all. Unan. Matre evel-se, daou. Tri. Pevar. Ha pemp. Setu. Mat oc'h, poac'h dija. Gant an embregerdenn ar gourdonerezh aze e c'hellit paouez ha mont diouzhtu d'an dic'hourdañ. Ma chom un tamm nerzh c'hoazh ganeoc'h, tamm startijenn, un dro ouzhpenn. Un tammig diaesoc'h ar wech-mañ. Unan, mat-tre. Daou, c'hwezhit mat, hein. Tri, pevar, allez ganin. Dour c'hwezh on. Pemp, c'hwec'h, seizh, mat-tre. Eizh, nav, wouhou, ha dek, an tu all. Allez, allez! Unan, dalc'hit devant. Daou, nerzh da. Tri, berdeiz. Pevar, pemp, c'hwec'h, seizh. Eizh. Nav. Dek. Oh, an dra diaesañ. Ma teu da vezañ diaes, diaes. Aze, n'hellit ket mui e-lec'h ober fall, kemerit al live, grit al live. Dindan. Daou. Setu. Tri. Talvezout a raio ar boan bepred. Pevar. Pemp. Graet 'peus pemp evel-se, gall a rit ha kregiñ gant an tu diaesañ. Unan. Daou. Allez c'hoazh. Tri. Mat-tre. Pevar. Pemp. Ya, hag evit bezañ ober mat unan. Daou betek pemp e lakaan tri pennoù ma daoulin. Pevar ha pemp. Ha bremañ ar bompardenn. Allez! Unan! Ya! Daou! Mat-tre! Tri! Allez, c'hoazh div! Pevar! Unan! Sa! Pemp! Ha! Dek aze. An diskuizh evidon. Unan! Zombie. Daou. Tri. Allez, ganin. Pevar. An hanter zo bet graet. Pemp. Allez, pemp ouzhpenn. Unan. Daou. Allez. Tri, mat-tre. Pevar. Pempet. Allez. Pemp. Hag aze an diskuizh. Hein? An diskuizh. Ouah. Unan. Daou. Tri. Pevar. Pemp. Unan. Daou. Tri. Pevar. Ha pemp. C'hwec'h tro. Unan diwezhañ wiret ar re galonekañ. Allez, pep tra da live uhelañ. Allez, unan. Daou. Tri. Pevar. Pemp. Mat-tre. C'hwec'h. Allez, allez. Seizh. Kendalc'hit. Eizh. Nav. Dalc'hit ho krog. Ha dek. C'hoazh. En tu all. Allez. Unan. Ouh. Daou. Tri. Pevar. Mat-tre. Pemp. Allez, pemp c'hoazh. Unan. Daou. Tri. Pevar. Ha pemp. Waouh. Allez, prest oc'h? D'an deiz. Unan. Daou. Tri. Pevar. Pemp. C'hwec'h. Seizh. Eizh. Nav. Dek. En tu all. Unan. Daou. Tri. Pevar. Pemp. C'hwec'h. Seizh. Eizh. Nav. Ha ha ha! Prest oc'h? Allez, a-dal deoc'h. Unan. Tost echu eo. Daou. Goude e vo an dic'hourdañ. Tri. Pevar. Allez, allez. Pemp. C'hwec'h. Seizh. Eizh. Nav. Ha dek. Allez, allez, diouzhtu, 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 evit ar piñso. Unan. Daou betek penn. Pemp. Daou. Tri betek dek. Pevar. Allez, dek evit echuiñ war pep. Kar. Pemp. C'hwec'h. Seizh. Eizh. Nav. Dek. Un tu all. Unan. Ya. Daou, mat-tre. Allez, tri. Tost echu da vat. Pevar. Pemp. Fiskal. C'hwec'h. C'hoazh. Seizh. Allez, allez. Eizh. Nav. Ha dek. Chomomp amañ ur pennadig. Setu. Allez, krogit en ho taolenn. Al lestr peg-mat ouzh al leur, arabat, arabat distokañ amañ. Ah, a-stok, ha sachit ho taolenn etrezek ho pruched. Lezit mat hein, ho lestr a-bezh stok ouzh al leur. Analiñ dre ar vri. Dianaliñ dre ho keno. Dre ho fri. Dre ho keno. Dre ho fri. Dre ho keno, matre. Klaskit lakaat ho kalon da zeredat, da zioulaat. Ha pozit adarre. Ah Ya. Maman vont da chom amañ c'hoazh a-raok mont da lakaat ur banne kafe da... Ul lapsus, ur banne kafe, ur banne dour. Neuze astennit mat ho kar kleier war al leur, ho kar dezho. Etrezek al lein, peg ho troad. War-zu ho pruched. Setu. Kenkas ho pefe poan amañ a-dreñv d'ho klin. Plegit un tamm. Hein? Dreist-holl ar re o deus zo war vicher ma rankont chom en ho koaze 'pad pell. Ar poplite a zo amañ, n'ouzon ket an anv brezhoneg c'hoazh. Met ur gigenn a zo amañ, ar poplite, a chom dalc'hmat krizet, strizhet pa vezomp en hon c'hoaze. Neuze e reut ha lezit ar ho kar kleiz etrezek al lein, ho kar dehou ouzh al leur mat-tre. Plegit un tamm hein, diouzh ret. Setu hag an ali don bepred. Ha laoskit mat-tre. Hoc'h ufern, bev ouzh ho klin. Kleiz neuze. Ho torn dehou a dremen etre ho tivrec'h da vont da dapout a-dreñv d'ho klin. Hag ho torn kleiz dre an diavaez, hop, a-dreñv d'ho klin. Setu azachit neuze ho morzhed kleiz war-zu ho pruched. Hag aze e santit e stenn amañ, tenn hein, en ho en ho kigenn ar puñs. Kigenn vras Ar puñs ha gant diwall ivez. Lakit ho troad war al leur hag ar c'hontrol. Ufern kleiz ouzh ho klin. An dorn kleiz etre ho tivroazed hag an dorn dehoù dre an diavaez a-dreñv d'ho klin. Mat eo a sachit ho morzhed etrezek ho pruched. Mat eo. Analiñ ha dianaliñ don. Mat-tre. Pozit en-dro. Hop. War ho kraban mar plij. Hop. Bon, o vont d'ober ken kleu, ken kromm. Aze. An ali, hein, ho taouarn dindan ho tivskoaz, ho taoulin dindan ho tivlez, hag el lendander gant ho lestr. An ali. An ali. An ali. C'hoazh div wech evel-se. Mat eo. Allez, kit da lakaat ho piñsoù war ho seulioù ha lakaat ho taouarn da dapout en a-raok. Bez' e c'hellfe bezañ ne vefec'h ket en hoc'h aes en hoc'h aes gant al lakadur-mañ, lakadur ar bugel. Setu neuze aze e c'hellit distokañ ha klask memes tra brasaat ho pruched. Hein, goût a ran tud o deus savet kof un tammig hag a zo evel-se pe a c'hall bezañ lakaet diaes gant al lakadur-mañ neuze n'eus ket met distokañ he ho peñsoù ha klask memes tra ober ar c'higer hag astenn ho tivrec'h da santout amañ emañ o tic'hourdañ hon c'hein. Mat eo. Mat-kaer, ma c'hellit chom en ho taoulin. Chomit evel-se, ho tivrec'h astennet war-zu al lein. Ret hon eus c'hoazh, hein, ho torn etre ho plankenn ho skoaz. Distok-mat hoc'h elgez diouzh ho pruched, sellit uhel. Analit, dianalit. Un tu all. Mat-tre analit, dianalit. Evit sevel ar wech-mañ emaoc'h o vont da lakaat un troad, n'eus forzh pehini. Lakaomp troad ho kar kreñvañ hein. En a-raok, aze, beg troad, gall a rit ivez pouezañ gant ho taouarn ha sevel. Un doare all da sevel pa p'emaoc'h war ho taoulin. Amañ, kroazit ho pizied ha brasait ho korf. Mat eo emaomp o vont da gregiñ en un troad. Soupl amañ, hein, gweon. Ar seul ouzh ar puñs. Setu. Ha diskrogit. Goustadik dalc'hmat. En tu all. Morzhed ouzh morzhed, klin ouzh klin. Ha diskrogit goustadik. Brav, seizh tro, pemp tro, c'hwec'h tro, tamm-ha-tamm. Adgrit an ar gourdonerezh-mañ ha klaskit mont pelloc'h dalc'hmat da live uhelañ tamm-ha-tamm. Setu echu eo an abadenn. En em adgavout a rafomp a-benn nebeut evit un abadenn all hag a vo ken yezh all pe diaesoc'h. Ha startijenn ganeoc'h. Kenavo ar c'hentañ.